li na. Peb plaub khub niam txiv peb tuaj khaws qwj na. Tus dej. Tseem nplaum ces koj ua no ces nws poob rau no ces koj khaws koj mus khaws tau cov qwj zoo li no. Ib tug khaws pem no thiab. Nws ua rau ntshai tshaj thiab. Koj ntsia, koj ntsia kuv nqa los lawm. Kuv yawm nrov ziag nrov ziag li nyab choj hais lawm. Qhia lawv yus twb ntshai ib yam nkaus lawv. Kev yuav nej, muab koj lub nej ces khaws tso tso li. Koj lub nej no xwb koj twb tsis yuav lub thoob, koj lub thoob koj twb tsis. You need to put some water, they're gonna die, girl. Yeah. Tso koj, tso rau qhov muaj water. Ces koj muab no coj tso no. Ces koj pauv koj ces koj rov qab daws no koj nqa los. De tsuag mas. Ces coj los nplaum hauv siab ho. Faj tiag. Tuaj na, South Carolina tuaj khaws qwj lawm, kuv tseem hais pas thu thiab lauj. Yog nej tuaj khaws no ces kuv coj nej tuaj ces nej yuav daim license rau kuv, ho yog kuv coj los txog tsev ces muag ib phaus tsib duas na. Kuv ntxeev ub no, khaws ub no rau koj no, tso tso tso, tev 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 tev. Koj xub tev plhawj tso tso koj lub thoob. Plhawj tso tso koj. Nplaum. Koj no ces kuv cov qwj xiam lawm ne. Nyob tej qhov ti ti koj tsis haum koj txhais tes mus thiab na.